Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, пу кӧрігні мин пасчам пасха искіріг хоостыра, кӧріг хоостыра, пістің чайаачы улус тіпче, я, Абакан 24 каналда пар, анда мындағ кӧріг пас салғаннар. Мин пу кӧрігні кӧріп, сынап чоохтаза, ну, пу хайдағ даа кізее ол ізі чох ниме, мин сағынчам, кем пу наукаға чағын чӱректіг чізе, науканың тоғыстарына піди чағын хайып айғасчатхан кізілерге пу ізі чох ниме. Ам ХакНИИЯЛИ-да Алексей Сергеевич Нелоговты сығара сӱрібіскеннер дее кирек, я. Ам аның хоостыра мында пістің хай пірее кізілер аның адын, аның алнын алып, я, ам мындағ искіріглер ит парчалар, тибес ХакНИИЯЛИ-да ам хайдағ даа умаан парча, ізі чох нимелер, я. Хайди мин кӧрчем пу киректі. Мин ХакНИИЯЛИ-да тоғынған полғам, я, мин анда монография пас салғам, аннаңар даа мин сағынчам, чоохтаҷаң ниме минің пар. Минің наукаҷа, мині ол кирекке кӧніктірген, наука чолына кӧніктірген Николай Николаевич Тобороков, ол филология науканың докторы. Мин монография пас салғам, че мин арачыланмаам, хайди тіпчелер. Я, мин кандидат нимеспін, доктор нимеспін. Че монография пар. Мин пілчем, нимедір ол наука тоғызы. Амды кӧріңер, ноо ниме пол парча. Ам Лариса Викторовна, мин аны ал поларым. Пасхазын мин чоохтанмаспын, я, ол Ковалёва ады солазында мин чахсы пілбинчем, кем. Лариса Викторовна пу киректе аралас парча, ам тоғыр парча, и тоғыр чоохтанча Нина Семёновнадаңар, тибес ол мындағ хомай устағҷы. Пу ізі чох кирек сығыс, мин кӧргенде сығыс килче хайдаң. Пу ХакНИИЯЛИ-ның на проблемазы нимес, я, ХакНИИЯЛИ-ның на сурии нимес пу. Пу наукада килкімні, ол орыстап чоохтаза, проблема. Ниме пол пар, ниме полча наукада? Пӱӱнгі туста прай чир ӱстӱнде, ол Россияда ла нимес, я, Хакасияда ла нимес, ол ам ХакНИИЯЛИ-да ла нимес, ол прай чир ӱстӱндегі науканың проблемазы. Пӱӱнгі кӱнде наукада тоғысчатхан кізілернің аразында кӧбізі хайди-хайди андар кірле полғаннар, мин ам иди тирім. Кірле полғаннар, я, и айғас парчалар науканаң, и олар науканы апарчатхан кізілер полчалар, сынында парча науканың сині тӱсче, парча деградация, орыстап чоохтаза. Пістің науканың деградация ол, я. Ам ал полыбыстыр философтарны, кӧзідімге алза. Пістің Лариса Викторовна ол философия науканың докторы. Хайдаң парча деградация философия науканың чіли чізе? Нименең парча? Ну, кӧзідімге алза. Піс ӱгренгебіс философияны, я, школада нимес, университеттерде ӱгренгебіс. Кӧзідімге алза, пістің улуғ санапчалар философтар Гегельді. Гегель илбек философ санап парчалар. Анаң Кантты санапчалар илбек философ. Анаң Фихтені санапчалар илбек философ. Ну, ол дальше немецкая классическая школа. Ам аннаң сығара пасталча ол кізілернің, я, пу кізілер, я, ол наукаға, ол наука кізілері нимес ол. Гегель ол наука кізізі нимес. Я. Аны кӧр килзе, аны хоостыра кӧр килзе, мин уғаа чоохтап сыхтым ол пу Гегельнің ара пурнада чізе. Пістіңнер санапчалар Гегельді хыйға, и пулар Лариса Викторовна Анжиганова нимелер, Чистанов нимелер, и пасхалары даа, я, пістің Марат Николаевич нимелер. Олар ӱгрет парчалар студенттерді, хайран студенттерді Гегельнең ӱгрет парчалар, тибес ол хыйға кізі. И араласчалар ол киректе пістің мына пу кізілер. Ол деградация. Деградация. Мин аны пазох чоохтапчам. Гегель ноға ол наука кізізі нимес, мин аны алынҷа чоохтирым. Я. Че хаҷан мындағ кізілер, я, науканаң айғазачыхтанып, наука хыринда чӧрчелер, и пу Гегель осхас кізілерді хыйғаға санап, я, аның устын чӧрчелер, я, хайди-да аны хоостыра полчалар, ол наука тоғынҷылары нимес. Ам ал полам Лариса Викторовна кӧні, аның тоғыстары хоостыра. Чиит туста мин ХакНИИЯЛИ-да тоғынчатханда, библиотекада ол кирек пол парған. Ол ізі чох, Лариса Викторовнаға даа мин чоохтапчам, ізі чох, чох пол парған. Мин тіпчем, ноға, тіпчем, Лариса Викторовна, сірер наука тоғыстарын пасчатсар, тіпчем, сылтағлығ, ну, ссылкаларды, орыстап чоохтаза, я, итчезер ікінҷі, вторичный источниктерге, орыстап чоохтаза. Ноға, тіпчем, ӱнні алыптығ нымахтарға сірерге источник, ниме, ссылка турғызарға чарабас. Ноға, тіпчем, сірер ссылканы турғыс салғазар по тюркское мировоззрение народов Южной Сибири, андағ ӱс кинде сыххан полған, я, Томсктағы философтар пасчалар пістің хакас чонның мировоззрениезін. Ноға, тіпчем, сірер хакас чонның сағызын, кӧгізін, чӱрексінізін істезерінде сылтанчазар ол ікінҷі источникке, пастағы источникке нимес. Лариса Викторовна тарымсхан мағаа, ниме, а Лариса Викторовна сыбыра иди тіпче, мин анаң пасха кӧріглерді кӧзіт пирем, хайди ол амға читіре, аның пу наука синінҷегі, адалча специализация, я, уровень, профессиональный уровень адалча. Ол хакас тілін хомай пілче, я, чоохтаспинча, мағат иди же матлам, чоохтас полбинча ол кізілернең хада. И ол айғасча хакас чонның хайдағ-да мындағ пӧзік сағыстығ оңдайларны тіпче, ну, философияның орыстап иди тирге чарир, я. Хакасское мировоззрение. Хайди кізі хакас тілін, я, чахсы пілбин, айғазар хакасское мировоззрение. Анда хайдағ даа тема ползын. Ипчілер темазы ползын, ну даа ползын. Сылтағли пулаҷахтанарға чарир. Кӧнізін ит полбас. И Лариса Викторовнаның андағ уровень, андағ син аның. И прай аның ниҷе тоғыстары пар, я, ол андағ хакас тілін пілбин, хомай пілбин, хакастың статьялар пас полбинча, чоохтан полбинча, я, и ол кӱстенче ХакНИИЯЛИ-зар кіріп аларға. ХакНИИЯЛИ-ның ӧӧн сағызы, иң не пастағы сағызы, хаҷан аны Николай Георгиевич Доможаков тӧстепчеткенде, ХакНИИЯЛИ иди адалған, ол исследовательский институт языка, кӧріңер, тілнің, я, аның литератураның, аның историяның тархыны ӱгренҷең ӧнетін мындағ наука же, кін тирге кирек, я. Тілні пурнада пілерге кирек, литератураны пілерге кирек, аның тархыны. Лариса Викторовна кем ол, ӱгренген хоостар? Ол тіл пілбинче, хомай пілче, я, литератураны сала-сула пілчең полар ол, я, алыптығ нымахтарны хығырча, хығырбинча, мин пілбинчем, но мин санапчам сала-сула. Я, хыдат, и идӧк тархын, я, ол тархын пілігҷізі нимес. Тіл пілігҷізі нимес, я, литература пілігҷізі нимес, тархын пілігҷізі нимес. Но ниме идерге Лариса Викторовнаға ХакНИИЯЛИ-да? Ағаа итчең анда нимезі чоғыл, ол профильный специалист нимес. Кирек чоғыл ағаа ХакНИИЯЛИ-да тоғынарға. Вот, а олар кӱстен парчалар андар кіріп аларға. Лариса Викторовна чоохтанып парча. Типа, вот, мин чуртас тооза хыйға нимелернең айғасхам, философиянаң айғасхам, я. И вот ам мин хыйғарып парғам, и хайдағ-да хыйға тоғыс арса анда пазылды чыхсам. А то мағаа студенттер мисет полчалар университетте, я, мин ол тус чоғыл. Пір саринаң орта, я, кізілерді ӱгретчеткен аразында мындағ тӱзімніг толдыра істезігліг тоғыс пазарға маң чоғыл. Я, мин аны сизінчем, я. Че ол ох туста хаҷан кізі хакас тілін хомай пілче, я, и статьялар пас полбинча, хакаснаң статьялар пас полбинча Лариса Викторовна. Ол профильный, тимде кізі нимес. Ам ал полыбыстыр Нина Семёновна Майнагашеваны. Кемдір ол? Нина Семёновна Майнагашева Лариса Викторовнаң тиңнестір алза, ол хайдағ пӧзік кізі, сағызынаң пӧзік кізі. Нина Викторовна хакаснаң статьялар пас полча, наука же статьялар пас полча хакас тілінең. Лариса Викторовна пас полбинча. Я. Ам ікінҷізі, хакас тілі ӱчӱн Нина Семёновна хайда даа полза анда-мында турыстыр кӧзідімніг кізі. Ол чіли хакас тілі ӱчӱн піди толдыразынаң кӱресчеткен кізілер, аны, я, ситкіп, хайди-да тилісчеткен кізілер кӧп нимес наука тоғынҷылар аразында. Пар пістің істезігҷілер, олар кабинетте тоғынчалар, кабинеттең тастыхча сыхпинчалар чон аразына. Олар пілістерін анда чыыпчалар, киндеге сығар салдылар, чонға чоохтап аны таратпинчалар. Нина Семёновна андағ нимес ол. Ол прай пілізін кӱстенче чоннаң ӱлезерге, мындох чонға чоохтирға чарлап, аннаңар ол НКО ит полған, адалча «Іні тілі», аның ол аны позы араласып анда, позы тӧстеп, пазох чоохтапчам, ол прай позы чӧрген, ол чонға сығар ӱчӱн, я, халых тоғызына парча. Ну, общественная организация тіпче, я. Лариса Викторовна андағ нимес мин кӧрбеем. Чонға сығып, хайди-да, я, хакас тілін ӱгренібізіп, я, ӱгренібізіп, хакас тілін толдырады, я. И хайди-да чоохтанып чон аразына хакас тілінең позының лекцияларын пӱдіргенін амға читіре сизінмеем. Кирек пе андағ кізілерге тоғынарға ХакНИИЯЛИ-да? Ол хакас тілге, я, хакас чонының тіліне, литературазына паза тархынына чарыдылған пу киректе. Мин сағынчам, ол кирек чоғыл оларға. Андағ специалистерге, в кавычках, специалистерге ХакНИИЯЛИ-да итчең ниме чоғыл анда. ХакНИИЯЛИ-да тоғынарға итсе, пурнада тіл пілерге кирек. Толдыра синінде. Толдыра синінде ниме теені? Хакас тілінең наукаҷа статьялар пас поларға кирек. Наукаҷа статьялар. Лариса Викторовна аны ит полбинча. Ол профильный тимде нимес кізі. Анаң киліп, мында чоңнан парча чон алнында, и мында, вот, тибес пісте анда, вот, анда мындағ чарлығлығ, хайди тіпчелер анда, конкурста, я, анаң конкурста чабысханнар. Конечно, чабысханнар, тимде нимес кізіні, ну, аларға кирек. Мин дее чабызарҷыхсым. ХакНИИЯЛИ-ның директоры полғам за, мин дее, мин Лариса Викторовна хаҷан даа албасчыхсым ХакНИИЯЛИ-зер. Я. Че харын даа мин директор нимеспін, ХакНИИЯЛИ-ның директоры нимеспін. Мин олаң іле кізізім, аннаңар мин пос чоохтанчам, и минің, я, сағызым пар, я, изім пар. Пілізім пар. Минің наукаҷа пілізім пар, чоохтанҷаң пілізім. Амды пасха Нелоговтаңар, Алексей Сергеевич Нелогов. Но ниме пол парған анаң? Кирек пазы мындағ. Пос тузында анда тоғынған полған, ХакНИИЯЛИ-ның директоры полған, я, прайзы пілче, Тугжак Валентина Николаевна. Аның тузында хакас ХакНИИЯЛИ-да азыл парғаннар аймах пасха нимелер, кинет мында хамнарнаң айғасханнар, я, пу археологиянаң айғасханнар, анаң хайдағ-да нимелернең. Ол кирек нимелер неке, я, мин тоғыр нимеспін археологиядаң, я, анаң чонның, я, пу род киректерінең айғазарға, я, Нелоговты ал полғаннар. Ам кӧріңер, Алексей Сергеевич Нелогов. Чонның пу тархынын ӱгренерге иткен кізі, хакас чонының тархынын ӱгренерге иткен кізі, алай ӱгренчеткен кізі хакас тілін пазох пілерге кирек. Пазох чоохтапчам, хакас тілін пілерге кирек. Ол иң пурнада. Валентина Николаевна позы даа хакас тілін сала-сула піліп, я, ала полған позох синінҷе кізілерні, хакас тілін пілбинчеткен кізілерні. Ноға Валентина Николаевна иди иткен? Ну, пілістігіңзер, хаҷан синнең хыйға кізі килзе, ол кізі же сині, ну, піди чылдырыбызар, я. Аннаңар Валентина Николаевна позының хыйға кізілерні албаҷаң. Ну, албаҷаң. Ол пілістіг ниме. Я. Ну, позының сала мындағ ниме чарабастарны аларға чарир. Тіл пілбинчеткеннерні ал поларға чарир. А олох та тіл пілбинчелер. А ол сала-сула изен адым чох тигі пілче, Валентина Николаевна. Вот андағ ох кізілерні ол ал полған. Алексей Сергеевич Нелогов ам хакас тілін пілбин, анда хайдағ-да тоғыстар итлеглеен. Я, пірелер чӧлер, о, хайдағ ол улуғ учёный. Алексей Сергеевич, ол улуғ учёный нимес. Ол идӧк науканаң айғазарҷыхтанчатхан кізі, ол философия науканың кандидаты. Ам Алексей Сергеевич Нелоговтаңар чоохтап пирем кӧмес. Аның роликтері пар, мин интернетте таап алзар, постарың кирек полза, «Язык, антиязык». Аны чоохтап парча. Хайран полза, Алексей Сергеевич сағынча, что ол философ илбек, и ол Россия философиязында наа течение, наа оңдай, наа философия сағынмастар, я. Хайди олар аны адапчалар. Но мин аны орыс сӧзінең адапчам, ол бред. Я. Ол алҷаас, алығ ниме ол. Ол пір нимелерні алча, сӧстерні, я, анаң тіпче, улуғ сӧстернің пу этимология хоостыра алып, я, пурунғызында пілбес таңмаларны, улуғ сӧстер таңмаларын алыпча. Пу пӱӱнгі сӧс пілдістіг сӧс, ол тіл тіпче, а пурунғызы ол пілдізі чох ниме, ол антиязык тіпче. Язык, антиязык. Антиязык ол пу кізі сағызы чахсы піл полбас таңмаларны, сӧс таңмаларын пазох чоохтапчам, ол аны антиязык тіпче. Пір законы логики теен ниме, я, ол ағаа киліспинчеткен ниме, ол, и Нелогов аны сайбапча. Чарабас иди идерге. Вот. Язык, антиязык. Пір нимені, я, ікі тоғыр хылии сӧстең таңмалирға чарабас. Компьютер, антикомпьютер. Я, кӧрімге алза, я. Сибдей, антисибдей. Вот. Сибдей ол, я, мына вот чоохтапча, а антисибдей? А ол улуғ Сибдей. Только мин ам пасха мында костюм кизім полам, я, и мин полам антисибдей. Ну, пір кізі. Идім де минің пір ханым, пір чоғым, пір ӧӧнім, пір анимам, пір. Ну, мин мында костюм пасха кизім. Пу пол пір антисибдей. Вот ол науканаң айғазарҷыхтанчатхан кізілер, я, пір нимені ікі тоғыр хылығ сӧстең адап парчалар. Хайран постары. И андағ кізілер тоғынчалар ХакНИИЯЛИ-да. Я. Ол наука же профильный кізілер нимес. Пу ниме пасталча Гегельдең, ноға мин пая Гегельді чоохтанчам зе. А Нилогов ол Гегельдің кӧні палазы, а Гегель ол идиот. Ол идиот Гегель. А Алексей Сергеевич Нилогов аның кӧні палазы. Идӧк саңай улуғ методтарнаң ит парча. Гегель ох чіли. Гегельдең дее бытие переход в ничто пар, андағ аны термин пар. Вот прай пӱкӱлістіг ниме бытие, аның переходит, ол анда ещё чоохтапча, ниме теенде переход, аның в ничто, я. О, пірдее ниме чох пол парған, пол парча. Ол же бред. О, я. Прай Хан Тигір кинетін ол чоғыл, я. Улуғ туста ол чоғыл. Хан Тигір пар, улуғ туста Хан Тигір чоғыл. Иди чоохтанарға кирек. Син алаң ма, алай Хан Тигір пар, алай чоғыл. Улуғ туста пар, улуғ туста чоғыл. Ну, тогда сағаа пасха чирде хайди-да орнығарға кирек, я. И Нилогов иди пол парча. Вот, сах иди, язык, антиязык. А пір ниме, пір таңма, тіл, пір ле ниме. Ол улуғ туста язык, улуғ туста антиязык, ол полбинча, тіл ол тілі. Антиязык, ну, ол пасха ниме поларға кирек. Ну, кӧрімге алза, вот, компьютер ол, ну, антиязык поларға, адап аларға чарир. Тілдең пасха хайдағ даа категорияны, ну да, объекті, субъекті адап аларға чарир антиязык, я. Иди чарир пілдірігні, ниме, тӧстигі. Че хаҷан тілнің, улуғ тілнің категорияларын, анда тӧстіктерін, я, аффикстерін антиязык тіпчезің, ол уже наука нимес. Ол гегельянщина. Гегельянщина. Мин аны иди тіпчем. Гегель ол аламдыр кізі. И Валентина Николаевна Тугжекова ал полған андағ кізілерні, андағ кандидатты философских наук, в кавычках. Я. И, конечно, Нина Семёновна аны кӧре-кӧре, Алексей Сергеевич Нилогов хакасны ӱгрен полбинча, хынминча ӱгренерге. Я, олар алған и сығара сӱрібіскен. Мин дее сығара сӱрібіскем андағ кізілерді. Ну, кирек ол наукада ниме чарабаан кізілерді, ноға кирек андар кирерге. Аны ол Валентина Николаевна ол алҷазы полған. Анаң улуғ Алексей Сергеевичтің аның анда мындағ Ева пір сӧснең пар, я, прай идеязы хайдағ пістің ДНК істезігҷілері, мин пір саринаң кӱлкім килче ол учёныйларның сағыстарын истіп. ДНК-ның генеалогияны айғасчатхан кізілер, я, чир ӱстӱндегі прай мындағ істезіглерді итіпчелер. О, полған 70 муң таң, 60 муң таң, 50 муң, в общем, анда хайда-да ол чылларда полған мындағ Ева, я, прай пу гаплогруппалар анда анаң пасталған, анаң чон пасталған чіли ниме че. Ол бред полный. Нилогов ол сағыстардаң чӧрче, істезігліг тоғыстар пас парча. Аны, я, ол хоостыра. И ол, ам кӧріңер, хайди Нилогов тоғынча. Ол позы биолог нимес, аның первичный, орыстап чоохтаза, источник чоғыл. Ол позы істезіглер итпинче, лабораториязы чоғыл аның, я. Ол клетканың синінде тоғынминча, я, анализтер итпинче. Ол ноо ниме итче? Ол алча кемнің дее тоғыстарын, я, генетиктернің тоғыстарын алча, и аны хоостыра сала сула ӱгрен полған анда хайдағ-да сӧстерді, я, орта адағлиға, я, алай ба саба адағлиға. И анаң аны ол хоостыра ам тадарларның ол пробниктерді чыып алча, я. И андар пар ысыпча, и аны хоостыра статьялар пас парча. Вот ол аның ДНК исследователь, вот ол аның сині. Ол компилятор, орыстап чоохтаза. Компилятор. Ол позы істезігҷі нимес, ол ДНК-ны позы ол пілбинче, аның первичный материалы чоғыл. Ам ноға мин аны тіпчем компилятор. ДНК-ны істесчеткен кізілер ікі чол пар, я. Пір объект, я, пір объект пар, пір нимені істесчеткен кізілер. Кем-де орта чоохтир, кем-де саба чоохтир. Пір істескен нимені. Кӧбізі саба чоохтапчалар ДНК-ның нимелер. Ноға мин аны кӧмес-кӧмес піліглепчем. А мин исчем ол істезігҷілерді идӧк, я. Кӧрімге алза, пар Сергей Вячеславович Савельев андағ кізі, ол піди тіпче. Пӱӱнгі ДНК-ның істезіг сині че, аны ол амда пысхылығ, аның выводтарына киртінерге читіре чарабас. Ол наука пысхылығ амда. Анда материал асхынах. А мында иділіп парчалар мындағ выводтар, я, наукаға килістіре. Чарабас иди дее. И Нилогов ол нимелернең тузалан парча. И Валентина Николаевна сағынча, что ол наукаға хыйға кізіні тарт полған. Сағынған, я. Нина Семёновна кӧрчетпес пе прай ол нимені? Ол аламдыр, алҷаас кізілерні, ол тоғын ачыхтанчатхан, наукада пол ачыхтанчатхан кізіні, я, алған ол сығара сӱрібіскен. А хынминча парарға. Нилогов, конечно, я, истіг тоғыстаң анда ниме. Килчезің, ну, пол ачыхтан алчазың, я, андар библиотекада пар, тоғын ачыхтанарға чарир, я. Мин сағынчам, ол тоғын азыхтанған, ну, архивсер пар килерге чарир, анда ещё хайдар-да, я. Ол тоғын азыхтанарға, хаҷан син пілбинчезің пу істезігні, я, хакас чонның кибірін пілбинчезің, я, хакас кізілерінең хада чоохтазарға пілбинчезің, я, тіл алызарға пілбинчезің, я, хакас чонны улуғлап, хайди-да ағаа хайығ пілбинчезің, и синнең тіпчезің, о, хакас чоны ол мындағ чон, я, даже генетикнің істезіглерін идерге хынминча. Конечно, хынминча. А кем аннаң хада чоохтазарға хынар, андағ кізінең хада. Хаҷан мин кӧрчем, я, минің тілімні кізі ӱгрен полбинча, я, хынминча, ниме салбинча, салу-салу сӧстерді адағлапча, я, ур-лиле, аның наука хоостыра мин кӧрзем, хаҷан аның істезігліг тоғыстар, ол язык, антиязык, ол мындағ наука килістіре нимес нимелерді чоохтағлапчазы, мин андағ кізінең хада чоохтазарым килбинче, а ноға мин аннаң хада чоохтазарым? Мағаа ізі чоғыл. Ол наука синінде аның тимнегліг, кире мындағ тӱзімніг, я, и чылғызы андағ ох. Минің чоохтазарым килбес андағ кізінең хада. И аннаңар Нина Семёновна андағ кізілерді сығара сӱрче. ХакНИИЯЛИ-даң. Ол хакас науказының, хакас культуразының, хакас тілінең айғасчаң тимде нимес кізілерні ол сығара сӱрче. Мин дее сығара сӱрерзім. Анда мин вот пӱӱнгі кӱннең, вот мин ам адапчам, мин ам даа читіже, онҷа кізі сығара сӱрерзім. Вот пӱӱнгі ХакНИИЯЛИ-да тоғынчатхан кізілерні. Олар анда профильный тимде ниместер. Олар тимде ниместер хакас тілінең айғазарға, хакас чонның культуразының тархынынаң айғазарға. Тіллер піліглебинчелер олар. Тіл пілбинчеткен кізілерді прайларын сығара сӱрерге кирек. Мында национальность сурии нимес пу. Пу интеллект сурии. Кем дее пол, национальность син кем дее пол, но тіл ӱгрен ал. Кӧзідімге алза, Карпов Венедикт Григорьевич, ол орыс кізі полған. Ну, прай чон аны улуғлапча, ноға ол хакас тілінің аразында чӧріп ӧсіп, я, ол хакас чонны ӱгреткен хакас тіліне. Андағ кізілерні килзіннер, конечно, кем тоғыр, я. Но сірер тимде нимессер, кем андар кӱстенче парып аларға, хакас тілін пілбин, хакас тілін ниме салбин, кӱстенчелер кіріп аларға ХакНИИЯЛИ-зер. 10 чыл тоғынчалар анда, хакас тілін ӱгрен полбинчалар. Нимедір ол? Ол деградация. И Нина Семёновна андағ кізілерді сығара сӱрче. Я, анда олар кирек чоғылар. Ам кӧзіт пир мындағ хынығ нимені. Лариса Викторовна Анжиганова анда сайтыңар чоохтап парча. ХакНИИЯЛИ-ның сайты мында хайди-да тимнегліг синде нимес, мындағ отчётный ла нимелер ит парча. Ам тыңнап алаңар, хайди ол чоохтанча сайтыңар. Амох. Я, готовясь к сегодняшней передаче, просто попыталась просмотреть сайт. Ведь в наше время, в условиях цифровой культуры, сайт — это иногда последний аргумент. В том плане, что да, мы работаем, или да, мы не работаем. Вы знаете, ощущение, что института нет. Ну, практически отсутствует вся информация там. Где бы ты ни кликнул, а там нет информации. Это потрясающе совершенно. Там невозможно, например, узнать реальный отчёт за год. Там и задание, государственное задание. Вот я акцент делаю на государственном задании. И что такое государственное задание? Это за наш с вами бюджет, наши 13%. Людям даётся задание выполнять какую-то работу, да? И вот там размещено государственное задание, это совершенно просто цифры, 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 ну, как это обычно бывает, как бухгалтер делает, да? Между тем, как государственное задание — это тема, это количество результатов, в какой форме результат. Это должна быть чёткая, совершенно терминальная, то есть вот временное ограничение. В течение вот этого времени вы должны, например, столько-то публикаций, вот столько-то. Причём сейчас у нас есть такое понятие, как наукометрия, в котором говорится, что вы должны публиковаться в журналах первого, второго квартиля. Ну, научная общественность это поймёт, они также поймут, что такое индекс ХИ. А обывателям я скажу, что это такие журналы, в которые попасть невозможно. И вот научные учреждения, в отличие от нас, вузовских работников, основная работа которых — это со студентами работать, да, а наука — это уже наши, скажем, сверх того, да, за наше свободное время. А у них вообще-то должны быть первого, второго уровня квартили, то есть это журналы высокорейтинговые. Пір сӧснең чоохтаза, Лариса Викторовна мында чоохтап парча. Вот тибес ХакНИИЯЛИ-ның сайты хомай, я. Ам алар Лариса Викторовнаны позын. Лариса Викторовна позының піліскені пар ба, піліскен тізе, алай пілгіс кізіні, кіні, я. Ам алар, ам Лариса Викторовна Жиганова, паралар интернет сари. Вот кӧріңер, піс алчабыс Лариса, Анжиганова Лариса Викторовна, интернетте тілепчебіс информацияны, Лариса Викторовна тоғыстарын тілепчебіс. Ну, кӧзідімге алза, я. Парчабыс, ну, та, аның тоғызын табылған чир научный библиотекада, мына, я. Хайдағ-да информация чох пар, я. Аны хайдаң тоғыстарын паза табыларға чарир. И анаң андар, я. Так, Лариса Викторовна, Лариса Викторовна, пульс анда. Так. Лариса Викторовна Анжиганованың позының сайты чоғыл, блог чоғыл аның. Улуғ туста ол ХакНИАЛ-ны пурулып парча, я, кӧріңер. ХакНИАЛ-ны пурулып парча тибіс, вот ХакНИАЛ-ның сайты чоғыл. Ам піди алза, пістің хакас чонның, я, пірдеезінің позының сайты чоғыл. Пірдеезінің. Наука істезігҷілерінің ол иң пурнада поларға кирек. Пірдеезінің чоғыл. Пу, ну, нимедір. А Лариса Викторовна тіпче, вот піс интернет тузында чуртапчабыс, я. Пу кізінің сағызы, я, ну, піс хаҷан даа, пасха кізінің дее піс анда, ну, ниме, піс же позыбыс хаҷан даа хыйғазыбыс, я. Ам Лариса Викторовна хайдағ пасхан тоғыстарын пір чирде киліп чыындызын, я, чыып аларға, кӧріп аларға, анда оңдай чоғыл, анализ идерге. Ол чонға позын чарлап сығарбинча. Электронный книжкалар анда-мында парлар, я, анда-мында пазох чох тіпчем. Че позының блогы чоғыл аның, позының чыындылығ, тӧстігліг піліс ордазы, мин адапчам иди, піліс ордазы, я, чоғыл. Аннаңар ағаа хайди-да вот пу сағысты хаҷан Лариса Викторовна аны чоохтапча. Ну, синің позыңның нимең чоохта, син дее кізі малында, кізі огородындағы, уж, хайди тигі, мӧрі бе, я, кізі огородынзар. Позыңның даа чоғыл. А кізінеңзер, ну, син мӧріпчезің. Ӱгрен ол пурнада хакас тілін, я. Ӱгрен ол позыңның тоғыстарны хакаснаң пас, блогыңда хакаснаң блог ӱгрен ол апарарға. Ну, позың пас полбинчазың, ладно, кізілерді чалып ал, студенттерді чалып ал, кем-де тоғыстар, хайдағ даа полза, я, статьяларны ашса хакаснаң тілбестер, я. Хайда сірернің андағ блогтарыңар? Чоғыл. И пу научно-профильный кізі. Интернет пістің уже 30 чыл, я. Аның сағызы амға читіре читпеен, читпинче, хылығы читпинче, чылғызы читпинче, я, наукаҷа тоғыстарын пір чыындыға чыып, и студенттерге чоохтирға: кӧріңер, минің тоғыстарым мындағ, мында отзывтар мындағ, піди, піди, я, кӧріңер, вот, мында мындағ общественный тоғыс апарчам, піди, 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 прай, я. Андағ кіні чоғыл, аны піліс кіні чоғыл. И ол пасхаларны ӱгредерге сағынча, хайдағ поларға кирек сайт. ХакНИАЛ-ның сайты пар, хайдағ даа полза. Аның сайты пар. А Лариса Викторовна, блогы чоғыл. Анда кӧп сағыс кирек чоғыл блогта иң полғанда. И мын піди пістің тибіс наука ӱчӱн, я, хакас тілі ӱчӱн, хакас культуразы ӱчӱн чӱрексіпчеткен кізі, я, и мындағ нимелер, вот, ну, вот хайди паалирға пу киректі, хайди паалирға. Аннаңар хаҷан пістің пу Нина Викторовна Семёнова, ағаа ол аар тоғыс киліс парған, хайди орыстап тиген, чистить авгиевы конюшни, ол иди адалча. Похсыхты, я, похсых сағысты кізілерді наукада читіре оңнаң полбинчатхан кізілерді андартын прайларын сығара сӱрерге кирек. Валентина Николаевна Тугужекова ол кізілерді алығлы полған анда, я. Ам Нина Семёновна оларды сӱрлеглепче. Анаң ещё кирек паза мындағ. Пӱӱнгі туста хакас культуразына айғасчаң ставкалар читпинче, специалисттер ставкалар читпинче. Тілнең айғасчаң пістің алынҷа институт поларға кирек. Тілнең айғасчаң алынҷа институт. 50-ҷе, 70, 100-че кізі анда профильный специалисттер поларға кирек. Наука тоғынҷылары. Ол минимум ещё орыстап чоохтирға кирек, я. 40, 50-ҷе кізі. Аны хакас, вот, саңай ла хакас тілліг кізілер поларға кирек. Мин тіпчем, хакастар поларға кирек. Мин тіпчем, хакас тілліг кізі поларға кирек. 50-ҷе кізі, я, хакас культуразына айғасчаң кізілер поларға кирек. Ноға мин аны чоохтапчам? Пістің пӱӱнгі туста хакас чонның, я, Хакасияда чуртапчатхан чоннарның тілізі толдыра читкіҷе, я, аны істезіп, тоғыстар итчең нимелер кӧп. Кӧзідімге алза, пістің музыканы ла алып, я, анда илбек тоғыстар кирек. Пістің андағ специалисттер чоғыл, музыковедтер чоғыллар, я. Хакас тілліг кізілер чоғыллар. И вот, хакас тілінең айғасчатхан пістің кӧп-кӧп наука чолахтары, чолағлары кирек, я, наука істезіглер кирек. Пістің кӧп ниме иділбеен хакас тілін істезерінде. Хакас литературазын істезерінде пістің кӧп специалисттер читпинчелер. Мин хакас фольклорын істезерінде специалисттер читпинчелер. Кӧп-кӧп унарлығ специалисттер пістің читпинчелер. И ол прай хакас тілліг специалисттер поларға кирек. Хакас философиязын істесчең кізілер читпинчелер, специалисттер чоғыл. Лариса Викторовна ол хакастың философияның специалисті нимес ол. Вот, я. Мин аны пу нимелерді сағам хурға ла чоохтанчам. Кирек полза, мин алам аны полған на киндезін анализ идіп чоохтап пирем. Хайдағ аны косяктар парча. Наука же косяктар. Ол иди адалча. Мин кӧзіт пирем, соонаң кирек полза. Хайдағ. Мына сӧстернең сӧске піди хысти салып, я, хыстындырып чоохтап пирем. Хайди Гегель косячить полча, ол «Бытие переходит в ничто», ол косяк, я. Хайди Нелогов косячить полча, «Бытие», «Язык, антиязык». Идӧк Лариса Викторовна андағ нимелері пар, аның істезігінде тоғыста мировоззрениені пасча, аның методологиязы анда саба. Ол позын социологха санапча. Мин пілчем, хайди Лариса Викторовна социологический істезіглер иткен. Мин позым араласхам анда. И мин пілчем, хайди ол анализ иткен, в кавычках анализ. Ол науканы иди иділбинче, иди чарабас идерге, андағ істезіглер. Социология же андағ істезіглер идерге чарабас, хайди итчең Лариса Викторовна. Хакас тілін нинҷе кізі пілче, пілбинче, анда сурығлар андағ иди иділіг, я. Я, анаң сағынчам, хайди мындағ сурығларны анализ идерге чарир. Ол социологический опросты даа ол ӱрле ле апарҷаң. Ол апар полбинча опростарны. Ол сын опростар полбаҷаң, кізі сурығлар чізе. Вот кӧзідімге алза, мин хакас пілчем, алай пілбинчем, я. Мин анда хайдағ даа ниме пас саларым, и мин хаҷан даа кӧні паспасым, сын пасчам, и нименең, я. Аны ол же сурбас, ноға мин піди пас салғам, ол андағ анализ итпинче, мин анда чӧрчем, кізілернең чыып чӧрчем, чай ізіп хоостыра, я. Анда 20 кізінең, я, мин араласчам опросникте. И мин табырах-табырах итчем анда, ну, ахча тӧлебинчелер, я, и тикке, ну, андағ тоғыс идерге, я, и смысл мағаа аны. И мин, и, конечно, анда наука же сын нимелер анда чоғыл. И аны ол анда Лариса Викторовна ол опросниктер хоостыра, ӱрле ле иділген опросниктер хоостыра, я, аның статьялар, научный статьялар пас парча. Вот, а Лариса Викторовна сині, ол андағ аны уровень. Я. И аны прай кинделер андағ. Конечно, минің пу чооғым пу изі чох. Нина Семёновна Майнагашеваға киліс парған изі чох тоғыс. Я. Пістің чир ӱстӱндегі наука синінің деградациязы ХакНИИЯЛИ-да кӧрінче, ол толдыразынаң кӧрінче. И хайран Нина Семёновна, мин аны айапчам пір саринаң, я, ол ниме чарабаан кізілерді, я, андартын сығара сӱрерге килісче. Наукаға киліспес кізілерні, хакас чонның науказына киліспес кізілерні сығара сӱрерге килісче. Ну, олар, конечно, пілістіг, я, постарын хыйғаға санапчалар. Докторлар, я, доктора наук, я, доктор философии, кандидат наук философии. А постары ниме чарабааннар сынында. Я, сірер ағаа даа Сибдей Том.